Helo, shwmae a chroeso i rifin arall o Radio YesCymru ar eich app podlediadau ac ar sianel YouTube YesCymru. Fi wedi sôn Robins, y gwestiwn sydd ni heno ydy Geraint Thomas o YesCymru a Begotxu Olaizola, a na, dydy hi ddim yn Gymraes, ond mae'n siarad Cymraeg. Mae Begotxu yn dod o Wlad y Basg, a dyn ni'n mynd i fod yn trafod Cynhadledd ICEC, sef Cynhadledd ar gyfer rhwydwaith i myndiadau sy'n eisiau annibyniaeth i wledydd llai ar draws gorllewin Ewrop. Felly, Begotxu, wna i ddechrau efo ti, croeso. Yn fras, beth ydy ICEC i bobl cael deall? Mae'n sefyll dros International Commission for European Citizens, sydd yn enw DNAid, sy'n dweud dim, yn swnio fel rhywbeth i accountants i fi, Geraint Thomas, ond nid dyna ydy. So beth ydy ICEC, Begotxu? Mae ICEC yn mudiad sydd yn cymryd mudiadau wahanol mewn gwledydd sydd wedi cael ei gormesu yn Ewrop, heb gwladwriaeth, sy'n ame weithio gyda'n gilydd tuag at annibyniaeth y wledydd yma. So, dechrauodd tua 2011 efo mudiad o'r ICEC Catalonia, ICEC ar Alban a ICEC Flanders. A wedyn mae wedi mynd yn tefu, dwi'n meddwl oedd Gwlad y Basg yn mynd i mewn blwyddyn nesaf, a wedyn mae gyda ni hefyd bobl Sydd Tirol, Veneto, so felly mae wedi mynd yn tefu. A hefyd Cymru. Ie. Felly mae'n mudiadau ar gyfer gwledydd sy'n eisiau annibyniaeth, felly nid y llywodraethau, ond y mudiadau llawr gwlad fel YesCymru yn y gwledydd eraill. Felly gwledydd yn gorllewin Ewrop, dwi'n meddwl bod hwnna'n gall, achos mae yna beth sy'n debyg fyna. Dyn ni'n siarad gyda cenhedloedd sydd gyda sefyllfaeth a tebyg hynny. Mae rhywun gyda democratiaeth, mae'n rhan o gwladwriaeth mwy bod e'n i de Tirol yn rhan o'r Eidal neu Flandres, mae'n rhan o Gwlad Belg neu beth bynnag. Mae dan nhw fel arfer rhyw fath o senedd, ond maen nhw eisiau mwy o bwer. Dwi'n meddwl mae hanes gwleidyddiaeth gorllewin a dwyrain Ewrop yn eitha pwysig, felly yn eitha mawr hefyd. Felly dwi'n meddwl mwyn eitha pwysig. Felly Geraint, mae YesCymru wedi bod yn aelod o ICEC ers rhyw 2 flynedd, so dyn ni'n meddwl diweddar i hyn. Mae yna gynadledd, a dyna pam dyn ni cael y sgwrs yma yng Nghaerdydd y penwythnos yma, felly penwythnos y 5 o Gorffennaf, lawr yng nghanolfan yr Urdd. A ti sôn tym bach mwy amdan hwnna pryd mae'n digwydd a beth fydd y cynnwys? Ie, mae'r gynhadledd ei hun yn digwydd ar y dydd Sadwrn, y 5. Felly, bwriad y gynhadledd yn gyntaf ydy dod â gwledydd ynghyd at ei gilydd dan yr un to. Mi ydyn ni gyda'r llaw di gorfod symud lleoliad i le mwy, cos yna dipyn mwy o alw am y cynnan ac ydyn ni di feddwl yn y lle cyntaf. Wedyn, da ni erbyn hyn yng nghanolfan yr Urdd yn y bai. Wedyn, mae'r gwledydd sydd yn greiddiol ac yn aelodau o ICEC i gyd yn dod draw, 7 o wledydd, ond hefyd mae gennym ni wledydd sydd yn bartneriaid, wledydd sydd yn gynharach ar ei taith i ICEC ac ar ei taith efallai i annibyniaeth, sef Llydaw, Sardinia, mae gennym ni Galicia a Sicily. Dwi'n meddwl bod gennym ni neb o Galicia a Sardinia yn dod draw, ond mi fydd yna gynrychiolwyr o Llydaw ac o Sicily yn dod draw. A wedyn, y bwriad yn y lle cyntaf ydy, pawb at ei gilydd yn yr un to mwyn rhannu arferion da. Ond hefyd mwyn cymharu a dysgu wrth yn gilydd am y technegau ymgyrchu, beth sydd yn gweithio, efallai bod popeth yn gweithio, debyg i gilydd ym mhob gwlad, ond sicr mae yna arferion o ran ymgyrchu digidol ac ymgyrchu mwy traddodiadol sydd yn gallu helpu o'i ymlaen i'r llall. Ac yn ail bod ni'n meithrin dealltwriaeth yn bod ni yn cefnogi'n gilydd fel gwledydd a bod ni'n rhannu popeth allwn ni gyda'n gilydd mwyn cynnal cyrraedd yr un nod sef annibyniaeth i'n gwledydd ni. A mae'r gynhadledd dydd Sadwrn, mae yna cwbl o dycynnau ar ôl, falle bod nhw wedi mynd erbyn bod hwn yn cael ryddhau, ond mae am ddim, os yw pobl eisiau mynd, mae eisiau cofrestru am ddim i mwyn cael lle a bisgo eisiau fyna. Ond bydd hi'n ddiddorol iawn, jyst cwrdd â pobl o wahanol wledydd. Ges i sgwrs ydyn da pobl o Flandres yn y rali y Bari, ond byddai'n dda cwrdd dan nhw cael mwy o sefyllfa. Felly, Begotxu hynny, mae Gwlad y Basg wedi bod ar y pwyllgor yn hirach na Cymru, wyt ti wedi bod am rhai blynyddoedd. Be bydde ti'n dweud ydy'r
gwahaniaethau mawr? Beth efallai byddwn ni'n dechrau efo Cymru a Gwlad y Basg? Beth byddai ti'n dweud i'r gwahaniaethau mawr, gwahaniaethau rhwng Cymru a Wlad y Basg, lle dyn ni ar y taith i annibyniaeth? Wel, un o'r wahaniaeth, a dyma pam dwi'n wastad yn dweud bod Cymru yn gallu cael annibyniaeth yn gynt na ni. Dim yn edrych fel, ond y peth yw, mae Wlad y Basg wedi cael ei rannu rhwng dau gwladwriaeth a 3 uned administratif. Felly, mae'n anodd i ni cydweithio. Mae fel meddwl bod, a maen nhw wedi penderfynu bod Gwynedd a hwnna i gyd yn perthyn i Denmark, a rhan arall yn perthyn i Ffrainc. A wedyn, bod hi wedi cael devolution, ond mae yna devolution ar gyfer Cymru, a maen nhw wedi galw Cymru dim ond i Cardydd a o gwmpas, a wedyn mae yna devolution i Dafod, a wedyn mae yna devolution, does dim devolution gan bobl dan Denmark, mae tipyn bach fel na, mae Wlad y Basg. So, demogia Cymru fel na, un munud, beth sy'n digwydd. Felly, i ni mae'n anodd gwneud pethau, a mynd yn ar un rhythm yn y 2 uned ma, gan cydnabod bod y realities. Dwi ddim yn gallu mynd yn rhoi gwers i bobl eraill chwaith. Felly, dyma'r brif wahaniaeth, dwi'n meddwl, bod mae rhaid â hi ffindio ffordd i gyfarthrebu neu ffindio ffordd allan o Lloegr neu Llundain neu ein pŵer hi'n siarad. Ond mae rhaid i ni siarad neu beth bynnag efo Madrid a efo Paris, mae'r 2 yn hen imperiaidd sydd yn meddwl bod nhw'n imperiaeth mawr. Felly mae'n anodd. A hefyd o ran Ysbaen, mae'n gwladwriaeth efo diffyg democratiaeth mawr. Dwi'n gwybod bod democrasi ddim yn digwydd unman, ond mae'n diffyg democratiaeth mawr. Felly, dyna'r peth mwyaf. Os da ni'n edrych ar devolution, mae'n wir bod yna 2 sir yn y rhan o Ysbaen, lle da ni wedi cael mwy o pwers neu devolution. Gan pohari gyda Cymru, mae'n edrych mae yna rai pethau da ni wedi cael mwy o amser i symud fel polisi iaith neu polisi mewn ysgolion, pethau fel na. Oherwydd da ni wedi cael fel 40 blynedd i wneud pethau, a da chi newydd dechrau mewn ffordd. Ond mae yna mwy o cyfle gyda chi. Felly, i gymaru gyda'r Gwlad y Basg, mae Cymru'n syml iawn yn dweud. Mae dyn ni un wlad, da ni'n mynd cael rheoli gan 2 wahanol awdurdod neu gwladwriaeth, a does ddim 2 rhaniad, does ddim dyfed yna gyda un senedd a dim organog gwent gyda senedd arall. Felly mae Cymru'n syml iawn sydd yn help. Ond fel ti dweud, gafwch chi datganoli yn Gwlad y Basg yn 1979, yn y flwyddyn nath Cymru fwtio'n erbyn datganoli. So, da chi mewn ffordd gyda cenhedlaeth llawn o fel polisi addysg o blaid yr iaith, polisïau o blaid yr iaith. Dim ond nawr, dwi'n meddwl, mae Cymru o'r diwedd, felly 2-3 mlynedd diwethaf wedi dechrau dal lan gyda'r rhai o'r pethau sydd wedi digwydd yn Gwlad y Basg ers 20-30 mlynedd yn ôl, dwi'n meddwl. Da ni'n dipyn ar ei hôl tu ôl hynny. Ond dim ond un rhan o Wlad y Basg. Ac yn Nghymru, mae'n digwydd i'r wlad i gyd. Da chi'n gallu implementio unrhyw deff da chi'n pasio. Mae'n ambwynt pwysig. Ond mae'n syndod hynny, mae poblogaeth Gwlad y Basg i gyd a maent y tirwedd mwyn lai union yr un peth â Cymru. 3 miliwn o bobl, 20,000 kilometr sgwar. So mae'n syndod o debyg fel yna. A mae da chi ardaloedd sy'n hefyd bod yn ardaloedd diwydiant trwm, fel sydd gan Cymru yn ardaloedd gwledig iawn. Ond mae Gwlad y Basg, achos bod nhw'n codi trethi hynny, a dwi'n rhoi bach o trethi yna i Madrid, mae'n lle lot mwy llywyrchus. Mae lot mwy o waith go iawn yn Gwlad y Basg. Lot llai o pobl yn gadael Gwlad y Basg, achos mae da chi dinasoedd yma, da ti glan môr hyfryd a mynyddoedd, mae rhywun gallu gael bywyd llawn yna. Felly mae hwnna'n wahaniaeth mawr pwysig, dwi'n meddwl, rhwng Gwlad y Basg a Cymru. Ond eto dim ond yna 2 sir a efallai nafar. Ond yna gogledd Gwlad y Basg, does ddim devolution o gwbl, fel Lledal does ddim devolution. A yna gogledd Gwlad y Basg, mae'r bobl ifanc yn mynd i Paris neu mynd rwy'n arall hyd yn oed i Wlad y Basg, oherwydd does na ddim gwaith heblaw twristiaeth. So,
Mae'n picture yn cymelaeth iawn. Ydy, a dyna'n just yn sy'n dda am rhywbeth fel ICEC, mae'n transi pobl gweld y gwahaniaethau yma. Geraint, dwi'n meddwl, falle werth mawr i ni yng Nghymru oedd, a fel ti'n gwybod, dwi'n meddwl bod hwn falle ddim wir yn bosib nes ar ôl y referendum 2011, lle gafodd Senedd mwy o bŵer. Dwi'n meddwl gweld sy'n ni oedd mynd am y maximalist position, sef annibyniaeth. Hyn oed os da ni ddim yn cael mae'n dal di creu mudiad llawr gwlad cryf, a dwi'n meddwl bod hwnna jyst mor bwysig mewn sawl ffordd. Ydy hwnna'n sefyllfa, ti'n meddwl, yn gwledydd eraill sy'n rhan o ICEC? Maen nhw'n wrth gwrs mewn gwahanol rhan o'i siwrne, mae'n gwahanol complexes lleol, ond dyna'n fras be mae pobl yn De Tirol yn neud, neu Flandres yn neud hefyd, wyt ti'n credu? Ie, mae sefyllfaoedd yn mor wahanol i gilydd, mae'r gwledydd i gyd mewn llefydd gwahanol ar eu taith. Yn amlwg, da ni'n weddol yn wybodol o sefyllfa yn yr Alban a hefyd yn Catalwnia, efo lle maen nhw wedi cyrraedd, ac ella ddim cweith di croesi'r llinell derfyn, ond yn sicr mae'r llinell derfyn dal mewn golwg yno. Yeah. Dwi'n meddwl bod hynny'n dreu hyder i ni yng Nghymru, so ti'n gallu cytuno fi 100% efo hyn, Sean, nath rhaid lot o wynt yn hwylio ar ymgyrch yng Nghymru yn dilyn referendwm yr Alban. Ac yn Catalwnia, lle oedden ni yn gweld yn hynna'n yn reit, mi allwn ni wneud hyn hefyd, lle. Ond o siarad efo gwledydd eraill sydd unau'n rhan o ICEC, neu sydd ar fin dod yn rhan o deulu ICEC fel Llydaw, be da ni'n sylwi yng Nghymru ydi, da ni rwla yn y canol, dwi'n meddwl da ni ar daith sydd ar ei fyny, yn eitha cyflym, mae'r trajectory ni fel ymgyrch ac fel cenedl ar ei fyny. Mi siarad efo criw o'i draw o Lydaw bythefnos yn ôl, ac oedd hi'n trafod i sefyllfa nhw, lle maen nhw'n sefydlu ymgyrch wan, ydy seilio ar ymgyrch YesCymru o ran patrwm ac agwedd ac syniadaeth dros annibyniaeth, ac mae'n bwysig bod y gwledydd yn ymgyrchu dros annibyniaeth. A dim byd arall, os mae yna dueddiad mewn ambell o wlad, ydy gan Llydaw i fynd ar ôl trywydd federaliaeth, allwn ni fel ICEC ddim cefnogi ymgyrch dros federaliaeth. Ond da ni mewn lle andros o gry yng Nghymru, da ni wedi cael datganoli i radda. Mae bobl yn hyderus efo Cymru yn rhedeg i materion eu hunan, ath Covid dangos hynny, ond hefyd da ni'n lwcus ofnadwy ran identity, mae gennym ni'n tîmau chwaraeon, mae gennym ni'n iaith, mae bobl erbyn hyn, ac ella bod Brexit wedi cyfrannu rhywfaint at hyn, mae bobl yn fwy cyffyrddus yn identifio fel Cymru yng Nghymru. Na ella oedden ni 5-6 mlynedd yn ôl. Dwi'n meddwl bod ni mewn lle da, ac dwi'n meddwl ella bod ni yng Nghymru yn aml yn teimlo chydig bach yn israddol. Da ni'n edrych i fyny teg at y gwledydd eraill mae i gyd. Lle mewn gwirionedd, mae yna lot o wledydd yn cysylltu fo ni yng Nghymru wan, ac yn gweld, da chi yn gwneud rhywbeth yn iawn. Ac mae'r ymgyrch, be allwn ni ddysgu, ar wrth Gymru, lle de, a peidio bod gweith mor gas efo ni'n hynna'n ella, ydy'r neges. Mae eisiau ni caru'n hynna'n bach mwy, Geraint. Ti ddim yn beth da mewn bywyd Rwy'n yn gyffredin. gytuno efo Geraint. Ges i ar argraff map yn y sicredd i Gymru yn y 90au. Bobl oedd hi'n rhy swyl mewn ffordd, rhy neis mewn ffordd, rhy polite efo iaith, semidig Saesneg. Na, mae rhaid, a mae lot i ddasgu o ddi wrtho hi, nes i ddasgu lot. Felly, mae bob wlad efo rhywbeth i roi i cynnig. Dim ond os maen nhw'n just yn sards, neu mae yna, am pob profiad, mae yna rhywbeth i ddasgu. Hyd yn oed o pethau, da ni wedi gwneud camgymeriadau, mae yna pethau i ddasgu. Felly, mae rhaid iddi hi bod yn mwy, beth yw'r gair, yn fwy hyderus. Yn fwy hyderus, mae'n gwlad gred. Ond dyna pam mae ICEC, pan mes i Wlad y Basg gyntaf 1999, wel, ni'n nabod ti cyn hynny o ti'n Aberystwyth, dwi'n cofio mynd draw 99 gyda Simon Brooks, ac oedd y hyder yn Gwlad y Basg. A beth o'n i'n hoffi oedd y cyfuno y traddodiadol, y traddodiadau, a ddim cringe am dawns o gwerin Basgeg, neu cerddoriaeth Basgeg, neu bwyd Basgeg, neu traddodiadau chwaraeon Basgeg, fel sy'n allan y Cymru, maen nhw cringe am wneud stwff gwerin. Ond hefyd ydych chi music pop Basgeg, ac ydych chi radio'n Basgeg, ac oedd y signs i gyd yn Basgeg, ac oedd yr addysg yn Basgeg. So holl le modernist a modernaidd a cyfoes, ond hefyd peidio anghofio y pethau gwreiddiol. A mae bod yn unigryw, dwi'n meddwl yn bwerus iawn, a dwi'n meddwl mae pobl yn eitha hoffi y pethau unigryw. A pam dechreuais i
y Farilwyd yn Aberystwyth. Mae pobl yn dwlu ar y Farilwyd, achos mae'n crazy i ddechrau. Mae'n edrych yn bonc. Ond mae'n unigryw a mae'n rhoi pŵer i bobl bod nhw'n wahanol. Mae'n anwers bwysig i fi o Wlad y Basg. A hefyd bod chi'n gallu just mobileiddio degau o filoedd o bobl. Sa'n gwybod sut chi'n neud e. Mae'n help bod chi'n dinasoedd mawr sydd yn gryf fel Bilbao a Donostia, a bod chi pobl yn byw mewn apartment, so mae'n lot o bobl yn byw mewn kilometr sgwar. Mae'n anodd pan mae da ti maes trefi a suburbia o gwmpas Caerdydd, lle mae pethau gyd ar wahân mwy. So dwi'n meddwl bod pensaerniaeth trefol, wel, Ewrop, Ewropeaidd yn help yn hynny, ond dwi'n meddwl mae'r ffaith fel Basgwyr yn gallu mobileiddio miloedd o bobl ac yn lliwgar. Oedd rallies Cymru wastad mor boring, wastad mor dawel a just diflas, a mae'r Basgwyr lot o sŵn, lot o music, lot o baneri, lot o liw. A dwi'n meddwl dyna beth dyna beth ddysgus i pam dechrau ni YesCymru, bod rhaid ni bod mwy fel y Basgwyr gyda rallies, a bach llai o shufflo o gwmpas y lle, gymddeheiro a pethau felly. Felly dwi'n meddwl bod y stwff ma'n bwysig iawn Begotxu. So reit, ydy, jyst tyn bach i'r gwrandawyr cael ddysgu bach amdan Begotxu Olaizola. Nes i gwrdd â ti 90, 89, so rhywbeth felly yn Aberystwyth, o'n i'n coleg. Amser maith yn ôl, ie. Wyt ti nawr yn aelod o'r orsedd? Gys ti dderbyn i Gorsedd Cymru, yr un pryd â fi, a Mac Drigfwrs. Hwna emosiynol iawn. So dweud i enw, yn fel, so sut ddysgus ti Cymraeg a pam? Sut nes ti baglu ar y Gymraeg? Wel, i ddechrau o'n i'n dasgu Basgeg dylion yn y degau. O'n i eisiau teimlo eto na sefyllfa i ddysgu iaith, o'n i ddim yn deall dim byd, ond ddim Almaeneg. O'n i eisiau iaith fel Basgeg, efo iaith leiafrifol, efo ddaigosia, a iaith anodd i deall, so Cataloneg ddim yn synio dda, iaith anodd i deall dim ond efo iaith mwyafrif. Felly, a nes i cwrdd ar yr un bryd oherwydd oedd o'n helpu ni i creu defnydd ar gyfer dasgu Basgeg Gwyddolion. O'n i'n cwrdd Sais, Alan King, ffrind ti hefyd, oedd o'n dasgu Gymraeg efo linguafon. Ond oedd o'n mynd i Llambed i dasgu Gymraeg a gwrs Gyrlan neu rhywbeth, neu cyfyndir neu rhywbeth. So nes i gofyn caniatad i fynd ar grandawyr, oherwydd wrth gwrs o'n ddim yn siarad yn byd. So nhw'n dweud wrtho fi yn Llambed, os ti'n dod yma a ti ddim yn siarad Saesneg, ti'n cael dod fel grandawyr. So nes i ymuno â cwrs, heb Alan, oedd rhyw streic, oedd o ddim yn gallu dod ar a peth yw, o'n i'n lanio yn Llambed, a nes i glwed Cymraeg am y tro cynta yn fy mywyd, oherwydd cyn internet, hwnna i gyd. So, o'n i'n just yn, waw, dwi ddim yn mynd i deall dim byd, mae hwn mor odd. Ond oherwydd o'n i'n eistedd a cael brecwas gyda bobl, ar ôl cael ail neu tai brecwas, dwi wedi dasgu pasio'r llaeth, os gwelwch chi'n dda. So, nes i dasgu rhywfaint o Gymraeg yn ystod a wythnos ma, wedyn o'n i'n teithio o gwmpas Cymru, efo gael nathon ni cwrdd Geraint Thomas, a Hara Thomas, bobl. Felly o'n i'n sarthu mewn cariad efo Cymru, fel gwlad a bobl ac ar iaith. Ac o'n i'n trio dod i Gymru, roedd Net Thomas yn trio sefydlu Mercator ar gyfer creu database ar gyfer ieithoedd lleiafrifol, ac oedd o'n dweud fi, os dwi'n cael grant o Ewrop a wedyn grant o S4C, bydd y prifysgol yn gwneud cais agored, a di'n gallu amgais, oherwydd da ni'n mynd i edrych am bobl dan 50 llai na hwnna, sydd yn medru iaith lleiafrifol Ewrop, ac yn medru Basgeg a Cataloneg, sydd yn gallu siarad Saesneg, neu Ffrangeg, neu a ddau, yn siarad a ddau, a sydd yn bodol o'n siarad Cymraeg. A fi, dyma brif ancam dasgu Cymraeg. Felly dyma sydd nes i'n lanio yn Aberystwyth am 1989. So, o'n i'n aros blwyddyn a hanner, ond wedyn dwi wedi cadw gysylltiad. Diolch, Sean, a diolch pawb sydd yn dal i dasgu Gymraeg i fi, wedi cael profiad siarad. A dyma pam, dwi'n siarad Cymraeg, ond dwi'n licio'r diwylliant hyn. Ie, wel, mae'n wych, a mae'n gret i weld bod ti'n rhan o'r gymuned Gymraeg. A hefyd, os chi'n watcho un o'r raglenni ar Cyfres sy'n dod o Wlad y Basg,
yn aml Begotxu wedi'r fixer. Unai mae ar y rhaglen, mae hi, nath rhywun ffonio fi blwyddyn o'r sy'n ei gwrdd y bas, just ffoniwch Begotxu Olaizola, ni'n chi sorto fe gyd mas i chi. Ond mae'n bwysig, achos dwi wedi dysgu lot, a di bwydo hwnna nôl i dechrau ras yr iaith, dros iaith Gymraeg, a bwydo nôl yn rhan bach fi i YesCymru, bod ni'n dysgu o'r Basgtir, bod ni ddim yn embarrassed o'n diwylliant, bod ni'n dathlu stwff traddiadau na pam dechreuais i Paredydd Gwildewin Aberystwyth, ond hefyd bod ni'n gwneud stwff yn lliwgar ac yn hyderus. A dwi'n meddwl Geraint, bod hwnna just yn neges. Dwi'n meddwl Begotxu'n iawn. Dyn ni wedi bod nhw'n dawel iawn ac sori, mae'n flin gen i troi Cymru fach. Dwi'n meddwl bod YesCymru jyst i chwalu hwnna. O'r diwedd, mae'r rhan o fe, ni'n cael gweld o'r cringe yna. A dwi'n meddwl dweud bod ni eisiau annibyniaeth, a fel mae ICEC, dim federaliaeth, dim o'n nonsens yna, jyst annibyniaeth. Mor bwysig, mae'n croesi'r Rubicon yn tydi. Ydy, gant y cant, da ni'n gweld ar hyd y lled Cymru defnydd o'r gair annibyniaeth sydd wedi ffrwydro mewn 10 mlynedd. Dwi'n meddwl mor sbellau mae rhywun yn mynd ar mewn tafandau ar benwythnosau, mae'r cysati annibyniaeth, os nhw'n rhai YesCymru neu rhai unrhyw mewn beth cyffredin. Ond hyder di hynny gyd, a dyma ella ydy'r gobaith o'r gynhadledd penwythnos yma ydy pan mae rhywun ymgyrchu neu'r rhedeg ymgyrch, mae rhan fwyaf o beth sydd angen i roed hyder yn ei di petrol yn y tanc. Mae hynny ar lefel y mudiad yn genedlaethol, ond hefyd i ni fel unigolion. Weithiau mae rhedeg ymgyrch neu gweithio neu gwirfoddoli'n gallu bod yn waith eitha unig. Mae'n gallu bod yn nosweithio o sgwennu e-byst neu dylunio rhyw graffeg neu cyfarfodydd Zoom neu beth bynnag. Ond be ges i allan o'r fideos, bobl oedd yn digwydd bod yn gorymdaeth y bari, mi wnaeth na fideo ymddangos ar y sgrin fawr gyn ICEC a partneriaid ICEC, 10 o wledydd yn gyrru cyfarchion draw i Gymru yn cefnogi'n ymgyrch ni dros annibyniaeth. Rhai o'r gwledydd yna, rhai o'r bobl wedi clywed amdanyn nhw fel Veneto a De Tirol. Ond rargol mi roedd hynny roedd andros o hyder i'r bobl oedd yna, petrol yn y tanc i feddwl, mae yna bobl fel ni sydd allan yna'n gweithio ar ymgyrchoedd tebyg iawn i rei ni. Tydan ni ddim yn unig am yma, mi da ni yn rhan o deulu ehangach, a dyma beth di ICEC, a dyma pan mae'n bwysig. Achos mae hyder yn beth pwysig ofnadwy ar lefel bersonol i ni fel ymgyrchwyr ac i lefel genedlaethol hefyd, dwi'n meddwl. Ydy, ni di gwir cenhedloedd Ewrop yn fe. Hynny yw, mae yna blanced i cael ei taflu drosto ni am ganrifoedd, bod yn Sbaen neu Prydain neu Ffrainc, ond ni di'r bobl sydd bod ymlaen ers canrifoedd. Mae dwyrain Ewrop, mae pob un cenedl yn dwyrain Ewrop yn annibynnol. Pob un. Gyda rhyw, mae yna newidiadau ar y ffin falle, ond mae'n pob un annibynnol. Dwi ddim wedi digwydd yn gorllewin Ewrop. Na pam dwi'n fach bod ICEC yn canolbwyntio ar gorllewin Ewrop. Mae yna hanes gwahanol, mae yna seicoleg gwahanol. A mae yna wahaniaeth, so De Tirol yn fras eisiau mynd gyda'r Awstria, ynddo fe? So dylsyn nhw ddim wedi cael ei torri off o Awstria ar ôl rhyfel byd cyntaf. A dwi'n meddwl, pan fydd y newid yn dod, y fender fel mae'n dweud yn Almaeneg, bydd achos bod, bydd e draws Ewrop, dwi'n meddwl, bydd Cymru ddim yn mynd annibynnol ben ei hun. Bydd e achos bod y newid mawr ar draws Ewrop gyda Catalonia, Gwlad y Basg a'r Alban. A dwi'n meddwl bydd triawd un peth, bydd holl beth yn dod at ei gilydd, dwi'n credu. Felly mae'n bwysig iawn bod ni'n cael y cysylltiadau yma. Begotxu sy'n sydyn, newid trywydd eto'n sydyn bach. Hynny yw, falle naw'n trio gorffen yn weddol fi, ond beth y cyngor bydd ti roi i Gymru o Wlad y Basg? Be wyt ti'n credu gall Cymru ddysgu o Wlad y Basg ag beth gall Wlad y Basg ddysgu o Gymru? Beth bynnag yw yn ochr y iaith neu politics neu beth bynnag? Wel, o Wlad y Basg, efallai bod yma yn Wlad y Basg mae'r 2 plau cenedlaethol yn ar y ffiledd diwetha wedi ennill o gwmpas 75% o'r seti yna Tysanedd am unig Wlad y Basg. Y 2 blaid genedlaethol yn 70%. Mae'n amazing. A mae hwnna wedi bod yn diwydd, ond beth bynnag, dydy'r agenda cenedlaethol, mae rhyw roadmap gyda nhw ond beth yn cyrraedd. Felly, un gwers yw beth bynnag mae plaid genedlaethol yn gwneud yn wlad hi, beth yw'n bwysig yw y bobl, a mudiadau a sefydliadau y bobl. Os mae bobl yn
yn rhoi, sut beth yw'r gair? Pwysau. Yn pwysau. Gwleidyddion yn mynd i symud. Fel arall, maen nhw'n angofio mewn ffordd. Okay? So dyna falle un o'r bethau i ddysgu o profiad yn Gwlad y Basg. A beth ni'n gallu dysgu o Gymru i fi, yn arbennig pan oedd ddim gyda chi lot o devolution, neu oedd gyda chi dim senedd rili go iawn. I fi oedd faint o bethau da chi wedi bod yn gwneud heb asefydliad, heb a senedd. Faint o bethau. Fel beth? Oedd gyda chi teledu hefyd, a ar un pryd o'n i'n cael teledu. Oedd gyda chi mudiad fel Cymdeithas a Iaith, yn y pethau iaith, mwy pwerus na beth sydd gyda ni. Mae'r Cymdeithas a Iaith, mae Cymdeithas a Iaith cael rallies mawr, ddim ni. Reit, oce. Felly, da ni'n cael rallies mawr ar gyfer annibyniaeth. So, pobl a ddim wahanol. Felly, i fi oedd Cymdeithas a Iaith fel, waw, da ni wedi trio symud yn y cyfeiriad yna hefyd. So, da ni wedi dysgu lot o bethau am polisi iaith, lot o termau a concepts wedi dod o Gymru, wedi cael ei addasu yma a canoli Gymru mewn ffordd wahanol. Ond mae yna rhywbeth o cyfathrebu. Diddorol. Yna lot o bethau yna. A dyn Geraint, beth ti'n meddwl, da ni wedi dysgu, neu beth falle, wyt ti wedi dysgu o fod yn rhan falle ICEC neu o gydweithio dy gwledydd eraill fel Cymru? Ie, bod yn onest, Phil Griffith a fi ydi cynrychiolwyr Cymru'r ICEC, a da ni ar dyddiau, wel, misoedd cyntaf, dwi'n meddwl ar ryw 9 mis, ys pan da ni'n rhan o'r mudiad. Da ni ar gychwyn yn taith, ond mae wedi bod yn andros o ddifyr, ond dysgu hefyd pa mor wahanol ydi ymgyrchoedd bob gwlad, pa mor wahanol ydi'r gwledydd, mae pob gwlad o fewn ICEC a'n partneriaid yn wahanol yn ei ymgyrchoedd. Dim yn unig yn lle maen nhw arni yn ei taith, ond hefyd be'n union di natur yr ymgyrchoedd hynny, a parthu hynny de, mae gennym ni lot i ddysgu o'n gilydd, ond rhagor mae'n rhaid andros o lot o hyder i rywun, ac dwi'n meddwl eich bod ni i gyd fel gwledydd mewn lle da, a rhyw ddwrnod mi fydd daw dydd y bydd rhai mawr yn rhai bychain, a mi fyddan ni gyd yn gwledydd annibynnol, yn gynt rydych na'n hwyrach, ac efo mudiadau fel ICEC, os da ni'n gallu cyflymu y broses o gyrraedd annibyniaeth yn ein gwledydd ni, o hyd yn oed chydig flynyddoedd drwy gydweithio ar rhannu arferion da, wel, da ni wedi gwneud rhywbeth yn iawn. Os da ni yng Nghymru yn cyrraedd annibyniaeth 2, 3, 4, 5 mlynedd anghynt na fysa ni fel arall, ond bwysig bod ni'n cymryd mantais ar hyn. Ie, a dwi'n credyniol bod e'n mynd i ddigwydd fel bloc mwyn heb, yn dweud. Fel ar ôl trwy'r byd cyntaf, a lwmp o gwledydd annibynnol drwy'r yn Ewrop ar Iwerddon yn eithriad fyna, a wedyn ar ôl cwmp comunyddiaeth mae lwmp arall o bobl yn ail ennill annibyniaeth yn dod annibynnol am y tro cyntaf. Dwi'n meddwl rhywbeth tebyg bydd yn digwydd yn gorllewin Ewrop, bydd yn digwydd achos rhyw fath o tanchwa economaidd neu beth bynnag yn ei weld beth sy'n digwydd. Gwir amdani, Sion, ydy, fi o bronydd efo ddigwydd, dwi'n mynd yma, chydig flynyddoedd yn ôl. Mi fydd o Catalwnia yn eitha agos, mi fydd yr Alban yn eitha agos. A tasa ddwy wlad honno di mynd adeg hynny, a di ennill annibyniaeth, yna mi fysa'r dominos di cychwyn disgyn. Ond dwi'n meddwl bod hwnna wedi bod bach yr i gynnar, yn sicr i Gymru. Dyna bydd yr ofn gyda ni wrth ddechrau YesCymru oedd bydd yr Alban wedi mynd, ac oedd Cymru jyst ddim yn banod o gwbl. A dwi'n meddwl rhan o'r rheswm jyst sefydlu YesCymru oedd yn ei siw bod ni yn nawr yn barod bod y drafodaeth yna, bod dadleuon, bod y mudiad gyda ni, a petai'r Alban yn mynd. Ta'r Alban wedi mynd 2014, dwi'n meddwl gallai bod yn anodd iawn i Gymru. Dwi'n meddwl bydd wedi digwydd erbyn hyn, bydd y pobl i arfer gyda'r Alban annibynnol a England and Wales. Dwi'n meddwl mwy o hir mae YesCymru yn mynd, ac ar un ystyr, mwy amser mae'r Alban yn cymryd, dwi'n meddwl cryfa i ni i cael adeiladu mudiad YesCymru. Felly pan bydd yn digwydd, a bydd yn digwydd, bydd Cymru ddim yn cael lumpio mewn gyda Lloegr, byddwn ni yn gallu mynd yn annibynnol. Felly dwi'n meddwl lwcus i ni, ac falle gyda Catalwnia, allai aros 5 neu 10 blynedd arall. Dwi ddim eisiau, ond os yn golygu bod ni'n neud yn sicr bod ni'n ennill, dwi'n barod gyda hynny. Dyma pan sefydlodd ICEC, dwi'n meddwl, rhaid i creu momentum am mwy o wledydd yn ar un pryd. So mae angen
codi awareness yn y wledydd yma, yn Catalonia, yn Gwlad y Basg, yn yr Alban, yn bob man. So, da ni'n barod, os mae'r ffenest cyfle yn diwydd, mae rhaid i ni fod yn barod. So, mae angen i ddechrau codi a'n gwybodaeth yma yn y wledydd, a hefyd gydweithio. Mae'n pwysig iawn a gwaith rangwladol. Cael connections rangwladol. So, os da ni'n mynd yn anibenol, dim os ti ddim yn mynd yn anibenol, os ti'n declare yn anibenol, mae yna gysylltiadau gyda ti. Ie. Oes. A mae'r ffenest yn mynd i fod i'n byr, fi'n credu. Fi'n credu bydd e rhywbeth yn 19 mis, 2 flynedd, bydd y byd. Fel ti'n dweud bod bloc, mae'n mynd i fod yn bloc, mae gwladwriaeth yn gwybod hwnna. Mae Sbaen yn gwybod, maen nhw'n gwybod hwnna. Dyma plan, a maen nhw'n gweithio yn da iawn. Fi'n gallu weld, maen nhw'n mynd gyda'n gilydd. Does dim gwahaniaeth rhwng de a chwyth yn Ewrop, yn y Senedd Ewropeaidd rhwng de a chwyth, ond yn diffyn ar gwladwriaeth. A ni'n gweld yna gyda'r blaid lafur yng Nghymru nawr, dyn ni. Yn union. So, does dim wahaniaeth rhwng nhw, ond da ni'n ffrio. Da ni'n wastad mewn gwledydd sy'n isio, gwladwriaeth sy'n isio, gwledydd bach sy'n isio annibyniaeth, da ni'n wastad yn ffrio. Dwi'n gyda'r gyda ti, ti'n meddwl. Mae angen cydweithio, angen mwy o cydweithio, oherwydd maen nhw'n cydweithio. Ti'n iawn Begotxu. Mae rhaid i ni gwybod beth yw'r amcan. Mae'r amcan yw annibyniaeth neu ar y ffordd, ond annibyniaeth. Ie, 100%. Begotxu Olaizola o dref hyfryd Sarawt. Os chi'n mynd i Wlad y Basg, cerwch i Sarawt. Mae'n dref glanwol bendigedig. Mae'n tua 20 munud, hanner awr i'r gorllewin o Donostia o San Sebastian. Geraint Thomas, yr holl ffordd yn y Bala. Efo'r Bala, ddim gweith mor exotic. Mae'n falle bod exotic yn rhywun yn Wlad y Basg. I fi, mae Bala yn hyfryd. Bala yn hyfryd. A mae yna siop gweision, efo banner Gwlad y Basg, efo banner Catalonia, efo banner Palestine. Wrth i modd efo fo. Pan mae tywydd fel ei, mae'n braf yna, does na ddim lle hyfrytach na Llyn Tegid a Penllyn. Felly, Geraint a Begotxu, welech chi disadwn, dwi'n edrych ymlaen yn fawr i weld chi a'r bobl o'r wledydd eraill. Chi wedi bod yn gwrando i Sean Jobbins yma ar bodlediad Radio YesCymru. Cofiwch ddilyn ni, cofiwch hoffi ni, cofiwch rhannu'r cariad gyda'ch ffrindiau. Rhowch 5 seren i ni, ac i ni hefyd ar YouTube, sianel YouTube YesCymru. Tan y tro nesaf, pob hwyl i chi, a byddwn ni'n dach chi nôl yn fuan. Pob hwyl. Diolch yn fawr am y wahaniaeth. Wahoddiad. Diolch Sean. Diolch.